Hahaha guys, candinya sudah agak kelihatan ini guys, candi mesinnya guys. Candi mesinnya udah agak kelihatan ini guys. Nih. Udah digosok, udah di, tapi yang dalam-dalam itu masih susah guys. Belum punya alatnya yang buat primer ya. Seperti ini. Wah. Dalam-dalam. Nih. Tuh. Ini udah agak bersih banget lah daripada yang kemarin.